Famia, bon sabat. Un felis aña pa esnan ku mi no a mira. Ku Dios por bendishoná nos rikamente durante e aña aki i ku e aña aki por ta un aña di progreso pa kada un di nos. Progreso, éksito i ku nos por mira adelanto spiritual den kada bida, den kada famia i den kada trabou ku nos ta hasi, pasobra e yunan di Dios kaminda nan pone nan man tin bendishon. Ban konfia den Dios pasobra Kristu ta serka di bin. Segun e aña ta boltu, segun nan ta fiesta, nos konsientemente sa ku Señor a duna nos un aña mas di bida, un aña mas di miserikòrdia, ta pa nos sigui prepará p'e binida di Kristu Hesus. Komo pastor mi ke atvertí e pueblo, kisas ta bon pa nos kana dilanti. Ui. Ante e kanamentu dilanti ta ku ami ku ta traha den e konan, anto mi ta ripará ku tin demasiado hende ku fèrkout. Anto no tum'el ligeramente. Di eksperensia personal mi ta bisa dja dumingu ora m'a kaba di prediká na iglesia di Ña Luis ku solo a baha, m'a kuminsá sinti mi kurpa malu for di den dia, m'a bai prediká tòg. Pero despues djei nan ta bisa ku tiru ta tira diesdosor. Awel m'a subi kama ku paña bisti. Anto te meinta. Anto lanta meinta malu ainda. Mi no ke pa bo sangañ'é. Un dolor di kurpa, bo ta sinti dolor tur kaminda. E garganta ta shen shen ainda, pero danki na Dios. Awor, kiko mi ke atvertí rumannan? Kana ku bo mondkapje. Si de pronto un kishi kishi den bo garganta dan ku ta bin onverwacht tin bia, sali tos afó, anto bin bèk ku e mondkapje, un ehèmpel, òf ban cuida otro, mi bisa asina den un palabra, no? Y mientras nos ta cuida otro, nos ta stima otro tambe. Awe prome saba di aña. Rumannan comprende mi si, no? No kere. Danki pa tei tog. Anke ke aviso a pasa pa si bo ta sinti malu no bini pero no bin den e sistema di no bin kas pero akinan semper bo ta welkom pero tene kuenta ku nos tin kuida otro. Si mi mira bon mi ta mira Silvida einan? Ta Silvida? Ok bon bini. Silvida un dje muchanan di misa aki. Awor ki ta un dje muhernan di misa. Ok. Na prinsipio Dios. Génesis unu unu. Anto na prinsipio kuminsá hopi kos. I awe nos ta na prinsipio di e promé saba di aña. Nos ta na prinsipio di otro desafio ku ta nos dilanti. Nos no sa kiko ta bai pasa nos durante e aña aki, pero na prinsipio Dios. Laga nos baha nos kabes. Un palabra di oracion. Señor nos Dios, nos ta bai abri bo palabra. E palabra aki lag'é por ta un parti hopi importante. pa nos kresementu spiritual riba e promé sabat di aña aki. Nos no sa kiko ta sigui ferwagt nos, pero awe nos ke kome e kuminda spiritual ku abo ta manda pa nos. Pone den mi mente bo pensamentu, den mi boka bo palabra, i den nos kurasonnan e firme deseo e anhelo pa sigui bo mehor. Den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Na prinsipio tin hopi kosnan ku nos por marka nan pa nan por ta den memoria pa semper. Na prinsipio di un un fundeshi, na prinsipio di un kasamentu, na prinsipio di e promé yu, na prinsipio di e promé trabou ku bo tin, anto unda tur kos a kuminsá? A kuminsá ku Dios a krea shelu i tera. A kuminsá tambe ku Dios a krea ami ku bo. A kuminsá tambe ku e shelu i tera ei el a yen'ele ku ingrediente. A kuminsá tambe kaminda Dios lo bai tin un otro prinsipio. Anto e prinsipio ei ta e promé dia kaminda nos ta kontra otro den e tera nobo. Awe, Señor, den Su amor i misericordia, ta yuda nos pa awe na principio, e ta sigui bisa, versiculo dos, Tera tabata tin sin forma i bashí, e tabata ta, e tabata tin scuridad, riba superficie di e abismo, i e Spiritu di Dios tabata move riba e superficie di awanan. Versiculo tres, E ora ei Dios a bisa, Laga tin lus. I kiko a pasa? Versiculo kuater, Dios a mira ku lus tabata bon, I Dios a separá lus for di skuridat. Nos ta ei? Versíkulo sinku, I Dios a yama lus dia, i skuridat el a yam'ele. Oke. I tabatin atardi i tabatin mainta e promé dia. Awor. Esnan ku ta nota, nota ku mi, pa despues si tin koi korigí, korigí mi. Bon, mi ta pone e kreashon aki, e kreashon aki, Abby, bo no trese e awa pa mi, pa mi pasa bèrgwensa si kende nan aki. Ok. Sí, di unu te sinku, nos ta ban kue den e forma aki. Sigui mi, anto nos ta ban nota huntu. Na prinsipio Dios, algu a kuminsá na shelu i na tera, pero na prinsipio tin un nansementu. Anto e nansementu ei Ora nos wak bon, mi ta bai ponele un ehèmpel simpel pa nos tur por komprondé. Bo barika, barika di e hende muhé tabata bashí. Bon, despues ta resultá ku e spiritu di Dios tabata move riba superfisie di awanan. Den spiritu di profesia i den revelashon, Awanan ta representá kiko? Muchedumbre di hende, di akuerdo? Anto e ora ei e superfisie di awanan, e ora ei Dios a laga di tin lus. Awendia nan ta bisa e muher ta duna lus. Anto ora e yu yega, an si tin lus. Sigui mi, bon? Mi ta kòrda e mundu aki manera bo yega na dje bo mester yora promé. Rumannan sa esei? Sí? Mi ta kòrda dia mi yu hòmber a nanse, mi ta sa kuente duna lus nada ku es, mi ta tin niun eksperensia. Anto nan di ku mi, no, bo ke t'ei, ok, balentemente m'a bai no. Ora yu a sali asina ki prome kos ki verpleegster hasi dale un klap. Mi di e e. Nan di no, mester dale klap p'e yora. Se keda sin yora, problema. Pa bo mira e tipo di mundu ku nos ta den. Pero wan, ban sigui. E ta sigui bisa ku el a separá lus. I skuridat, ah no, tur kos tabata bon. Ora e mucha lanse, tur kos tabata bon. Pero Dios a separá lus i skuridat. Anto el a yama nan nochi ku dia, tardi mainta. Tur dia bo ta pará dilanti un situashon di lus ku skuridat. Bo ta sigui mi? Abo tin ku skohe. Unda bo ta kana? Bo ta ku mi? Miéntras abo skohe, e dia ta bai. Kisas ba kana den skuridat, bo pasobra tin bia bo drenta den skuridat asina aki, manera bo drenta, segun bo kustumá skuridat, bo wowo ta klara, bo ta kuminsá kana, bo no ta dal den nada. Anto supuestamente bo ta kanando den skuridat eksitosamente, pero su final ta desastroso. Bo ta ku mi? Kier men, miéntras Señor a pone nos na mundu, ta pa nos skohe entre bon i malu. Anto esei ta for di den prinsipio. Adam i Eva tambe tabata pará, ah? Anto nan a disidí skohe otro. Pero ta resultá den bo bida. Kiko ta e propósito ku mi ta na bida? Dikon mi ta aki? Danki. Sorry m'a encarga bo. Dame un rato. No ta cos cu mi sa haci, pero awe tardi cinco or trobe mi tin cu bolbe predica. Cuidao awe. No, nos a keda. Ku Señor ta pone nos tur dia dilanti e bon i malu. Tambe Señor ta pone nos tur dia dilanti un porta habrí. Bo ta ei? Tambe Señor ta pone nos tur dia dilanti un desafio. Tambe Señor ta pone nos tur dia dilanti metanan balioso. Tambe Señor ta mustra nos tur dia Su plan di salbacion. Tambe, mira, Señor ta mustra nos durante dia tantu cosnan, pero ami cu bo mester ta bon cu Dios mientras nos ta pasa durante dia. Y e prome Sabbat, e por nifica algo pa bo, pero tin 52 Sabbat. Tin 51 pa bai, aunke ta skrikeliar. Sí? Kon nos ta ban biba? Jeremias dies i e versíkulo 23. Jeremias dies i e versíkulo 23. Na prinsipio, Na prinsipio, nada. Na prinsipio, na prinsipio Dios. Ok? Anto akinan, wak ke ta bisa akinan. Mi sa e kaminda di hende no ta di dje mes. E kaminda ku bo tin pa kana. Bon? Tampoko no ta keda na hende pa dirigí su pasonan. Wow! Aunke tin e bon, e malu, e skuridat i e anochi i e di dia, ta resultá abo ta skohe. Pero tene kuenta, tampoko no ta keda na bo pa dirigí bo pasonan. Kiko to? Anto aki ta e parti importante. Orashon ta pone ku hopi biaha e pasonan ku nos ta dal no ta nos pasonan sino ta pasonan ku Dios a dirigí nos. Miéntras nos ta bai, Señor kier pa ami promé ku mi bai buska ningun hende eifó, mi drecha mi kas. Bo ta ei? Promé ku mi papia nèchi ku tur hende eifó, mi papia bon ku mi hendenan di kas. Promé ku mi ta misionero eifó, mi por ta misionero den mi hogar. Anto, bida di e kristian ta un bida di spil. E hende por bisa bo hopi, pero no laga e hende ku bo ta bisa, bisa bo wak bo propio kas, wak bo propio bida. No sei? E promé sabat ta un sabat kaminda nos tin ku wak den nos propio bus, den nos propio bachi, den nos propio bida pa nos sigui bai. Ta p'esei e oracion di Génesis diesshete, Génesis diesshete unu, dice ei banda. Anto hopi bia nos ta bini ku e teoria ku pa pa nos ka pa Dios kana nos dilanti, no? Wak ke ta bisa kinan. Ora Abraham a tabata tin 99 aña, Señor a paresé na dje, no? Anto mi Dios Todopoderoso kana kon mi dilanti i sea kiko? Bo ta ei? Kana mi dilanti. Kon nos ta apliká esaki? Ki tipo di amistat mester tin ora mi bisa kana mi dilanti? Ta pasobra e ehèmpel mi tine pa sigui. E oracion di Daniel, Daniel nuebe, tres te seis. Pa nos, mi ta pasa riba nan rapido asina aki, pa nos por tin un idea unda mi ke yega kina awor aki. Asina el a pone atencion na Señor Dios pa busk'é pa medio di oracion i suplica, kiko mas? Yunamentu, paña di saku saku i shinishi. Mi a hasi oracion na Señor mi Dios i mi a i a contestá i a bisa, Ai Señor, e Dios grandi i temibel, kende ta warda su aliansa, Misericordia pa esnan cu ta kico? Cu ta stim'é i warda su mandamentonan. Sinku. Nan ta peca, nan ta cometé iniquidad, Nan ta hasi maldat, rebeldia, asta a bandoná bo mandamentunan i e ordenansanan. Awor e ta bin. Ademas, nos no a skucha bo komo sirbidónan, profetanan i kendenan a papia den bo nòmber ku nos reinan, nos prensnan, nos tatanan i henter e pueblo. Ke a pasa? Nan skucha. Nan desobedesé. Di akuerdo? Anto e orashon ei, versíkulo shete, ke ta bisa? Hustisia ta pertenesé na ken? Den prinsipio, Dios. O Señor, manda nos un kara yen di bèrgwensa. Dikon? Pasobra tin bia bo ta bai kabei yen, bo ta bisa, E e, Señor, masha masha sòri, mi ta bin bèk. Bon, na loke mi a siña, tene kuenta, nunka bandoná bo promé amor. Nunka lubidá kon bo a prometé aña pasá i kon bo ta prometiendo e aña aki. Nunka bandoná bo promé amor. Hopi biaha nos por keda hopi tempu sin bini iglesia. Pero si bo a nanse djaki, si bo a bai Pathfinder, si bo a bai Aventurero, si akinan bo tabata un lider, mira, semper bo ta keda kòrda tin konan ku bo no ta lubidá. Bo por hunga kèns. Pero Dios si, bo no por tuma hasi kèns. Anto, mesun kos ku e pueblo, e ta bisa manera riba e dia djawe na hòmbernan di Hudá i na habitantenan di Jerusalèm, na henter Israel, na esnan ku ta serka i na esnan ku ta leu, den tur e paisnan na unda bo a kore ku nan, manda nan bai, pa motibu di nan echonan infiel ku nan a kometé kontra bo. Anto hopi biaha nos nos por bisa, Ai no, mi no misa mas, pasobra un tal hende asi. Mira, no hende no por hasi bo nada si abo ta fiel ku bo Dios. Ta p'esei, na prinsipio, Dios. Den tur kos ku bo ta hasi, na prinsi, tin un prinsipio einan. Un kaminda un kos a kuminsá, un kaminda un bendishon a kuminsá. No lubidá riba dje. E aña por transkurí, e aña por tin su kosnan kuné, pero tene kuenta bai den bo huki na prinsipio Dios. Manera nan ta bisa, no sali fo'i bo kueru, bai den bo kueru na prinsipio Dios. Tene kuenta ku na kreasion di mundu no, Señor di tur kos tabata perfekto. Ora e baby a nanse, tambe tur kos ta perfekto. Si? Anto tur hende ta bisa, Ey, tuti, bunita, e parse tata, e parse mama. Pero bo sa ku ta un kreasion di Dios? Na prinsipio di e baby ey tambe, Dios. Pero su dilanti tin un di dia i anochi ku bon por evitá. Tin un maldat, un bondat ku bo no por invitá. Abo wor, komo bon mayor, ta gui'ele pa Kristu Hesus. Manera mi a mira un plachi, un kaminda mi a mira un plachi great. Ku ta pone ku edukashon ta kuminsá na kas. Anto un polis sinta einan ku un par di mucha. Anto hopi biaha nos ta malkriá e mucha, anto ora nos nos ke pa krèsh ku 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 skol ku e hendenan ei ku yefrou korigí nan. E korekshon ta den bo man. Anto promé ku mi korigí mi yu, na prinsipio Dios. Señor yuda nos ku miéntras ku nos ta biba, nos por biba di akuerdo Dios su boluntat. E skuridat ei nos un por bisa ke no t'ei. E lus t'ei, e di dia t'ei, nos no por bisa ke no t'ei. Pero e skuridat nos por sende un lus. E lus ku nos tin pa sende ei ta ora mi kompartí e mensahe na otro persona. Ken lo bai? Ken lo mi manda? Isaías, tèks konosí ku nos ta hasiel e tur bia, Isaías seis, e versíkulo ocho. Isaías seis, e versíkulo ocho, e ta bisa, Despues mi a tende un bos di Señor puntra, Ken lo mi manda? Ken lo bai pa nos? Ata mi aki, manda mi. Bo ta ei? Anto e ata mi aki, manda mi mester kuminsá den mi kas. E ata mi aki, manda mi e aña aki mester ta un bida di konsagracion di kada uno di nos. No ta fácil pa nos por atendé ku un mundu rebelde, un pueblo rebelde, un pueblo kaminda tur kos nan sa mihó, un pueblo ku ta desafiá asta Beibel, un pueblo ku tin tantu forma di kere, pero Señor ke bisa bo, Ban hasi e trabou. I miéntras mi ta bai hasi e trabou, yunan ta sigui nanse. Miéntras ku e yunan ta sigui nanse, Señor su bida den nos bida ta un ehèmpel pa e hendenan ku ta mira riba nos. Apesar di tur e kosnan malu ku ta rondó di nos, Mi sa ku bo sa nsai kantika. Ki bon Salbador ta Hesus. Bo ta hesé? Ki grandi su amor ta pa mi. Ah? Di grandi honor i grandi te goso. Anto skucha aki, Mi alma, mi alma ta salba di grandi honor i grandi te goso. Amen. El a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi, di morto el a libra mi. Na principio Dios. Señor a crea nos. Pero dor di piká nos tin ku muri. Bo ta ei? Pero dor di salbacion di Cristo Hesus nos ta scapa di e morto eterno. Nos ta ei? Kier men, bibando den un bida ku tin di dia i anochi ku ta yama maldat i bondat, ami mester por skohe ku ora mi biba, mi ta biba di akuerdo Dios su boluntat, pasobra tin un otro prinsipio, tin un otro komienso, tin un otro bida kaminda Señor a prepará un bida ku un korona pa kada uno di nos. Anto einan nos ta ban pa e Atvènt. Einan nos ta ban pa e nòmber di iglesia, e Atvènt ku nos ta warda, e binida di Kristu Hesus ku nos ta warda, tin ku kuminsá ku nos bida Bayendo serka e personanan den skuridat, sende e lus pa nan, pa nan por tin bida. Mi no a papia bon? Of bo no a komprondé? Dios yuda nos. Pasobra promé ku mi bai serka e bisiña, mi bida mester ta un testimonio sin Beibel dilanti e bisiña. Nos no ta perfekto, pero ora Dios a krea e mundu, el a kre'é perfekto. E ta bisa, versíkulo dos, Tera tabata tin sin forma i bashí, skuridat tabata riba superfisie di tera, i e Spiritu di Dios tabata move riba superfisie di e awanan. Te awe e Spiritu di Dios ta move riba riba superfisie di awanan serka tur hende, moviendo na kurason di tur persona ku no a skucha e mensahe. Ku no a skucha e atvertensia. Señor ta bisa nos kada dia, Biba di akuerdo Dios su boluntat. E último tèks pa awe, diesdosor, Salmo 127, nos ta ban na Salmo 127. Na prinsipio Dios. Salmo 127, unu te ku sinku. Ok, danki. Ke ta pone nan? Si Señor no traha e kas, traha kansa kurpa. Mi sa kon bosan ta ku e teksto aki. Mi sa kon bosan ta komprondé. Kisas mester un seguro di propiedat einan pa nos por komprondé bon. Tene kuenta no, Señor ta Señor, na prinsipio Dios. Un ehèmpel, promé ku bo lanta kalke fundeshi, sí, e piedra di skina ei mester ta Dios literalmente simbóliko pa e hogar bai laira. Mi ta kòrda ántes, mi sa ku awoki, Vanchi por kòrda mi, no, Vanchi ta mucha ainda, pero nan ta bisa ku promé ku bo pleister e fundeshi, mester mata un gai pone den. E koi ta, e ta klòp? Ah? Òf ta, òf, òf, ablé? Ata palabra. Bo ta ese? Nan ta benta sen tambe. A ver si. Nan bisa bo. Ta tin un pueblo ku mester a hunta e koseinan, ah, tur kaminda pa protekshon. Min sa pakiko e galiña den fundeshi ta. Pero un kos ta sigur, por tin binti galiña den abo ku bo Dios mester ta bon. Anto interesante ta, mi ta bai akinan, bo ta traha kansa kurpa, si Señor no warda e stat, ta en bano e guardia ta keda lantá. Versíkulo dos. Lo no sirbi bo di nada pa lanta trempan, keda lantá te lat pa kome pan di amargura, pasobra ta e, ta e, ta e ta proveé pa su stima asta den su soño. Bo ta drumí, Señor ta proveé pa bo. Pero bo mes ta bon kuné. Tin hende bisa, pero pastor mi ta bon ku Dios. Na mi kama, mi tin e Beibel abrí na Salmo 23. Esei no ta sufisiente. Mi no ta bisa ku ta malu, pero sufisiente ta. Dios yuda nos. Ku e aña aki por ta un aña ku nos por ban bèrdat, ku nos por bisa, Lo mi bai, pero ku e poder di Dios. Mira, e yunan ta un herensia di Señor. Kiko mi di? Ora e mucha i nanse, ta mesun kos ku ora e mundu ku no tabatin nada a yega na eksistensia, e kas ku no tabata tin yu ta yora den dje. Yu a kuminsá yora, Dediká e yu i abo na Dios. E fruta di barika ta kiko ta? Ban p'e próksimo. Manera e flecha den man di e guerero, asina ta e yunan hañá den hende su hubentut. Bo ta esei? Bendishoná ta e hòmber ku su mochila ta yen di nan, ma nan nan lo no keda brongosá ora nan ta papia ku nan enemigunan den porta di e stat. Rumannan, lo bo no keda bergonsá nunka ora bo ta kompartí e bèrdat na otro. Pero pa mi kompartí e bèrdat, mi mester por konosé e bèrdat. Pa mi por kompartí e bèrdat, mi mester por stima e bèrdat. Pa mi por kompartí e bèrdat, Mi mester por eksperensiá e bèrdat ku Kristu Hesus a duna mi bida. El a saka mi for di skuridat, pone mi den un klaridat akinan di un bèrdat. Awor ku e bèrdat ta den mi bida, mi t'ei pa kompartí na otronan pa nan tambe sali for di e skuridat. Ta p'esei Miéntras mi ta na bida, mi mester por kompartí e evangelio di Kristu Hesus. Ta p'esei, tin sinku kondishonnan pa nos por tin éksito e aña akí. Jeremias 29 diesun, un tèkst konosí, ta bisa, Bo sa e, no? 29 diesun. Mi tin e plannan, sí? Ki e plan e tin pa e aña aki? Plannan pa éksito. Ke men semper spera e mihó e aña aki. E di dos, kere i pensa ku lo bo logr'é, Mateo nuebe, 23. Di tres, papia manera positivo, Proverbio 18, 21. Di kuater, aktua ku determinashon, Josué unu, nuebe. I di sinku, hasi un inventario personal. E inventario personal abo ta skohe ku bo ta sera bo negoshi di bida, anto bo ta bisa, Awe mi no ta atendé niun telefòn, mi ta bai papia ku mi Dios. Mi ta ban pa un inventario personal. Pone, por fabor, pa pa mi pone Romano 12, dos mientras mi ta comenta akinan. Mi ta ban bek. Esnan cu ta nota sinku condicion pa nos por tin exito den 2024, semper spera e mehor Jeremias 29, 11, Kere y pensa cu lo bo ta bai logr'é, ma Marko, sorry, Marko nuebe, no Mateo, Marko nuebe 23, papia di un manera positivo, Proverbio 18, 21, aktua ku determinashon, Josué unu, nuebe, e inventario personal, para ke tu hasi inventario? Mi no ke pa no hende hasi inventario ku negoshi abrí. Ke men, Hasi inventario den style aki, skohe un dia, bo no ta atendé telefòn. E ta difísil? E ta difísil? Skohe un dia pa hasié. Nan mi bisa, regalá bo mes un dia. Anto regalá e dia ei, regalá abo ku bo Dios. Bon, e dia ei, si bo ke bo ta skohe pa yuna, si bo ke bo ta skohe pa sinta kanti laman, ripará ku ora bo hasi esei inventario personal, kere mi i ta pasobra e ta pasa mi, bo ta sinti ku bo ta un otro hende. Santa ku mi? Ok. Ban wak e. No sea konforme ku e mundu aki. No bai pa telefon, telefon, whatsapp, whatsapp, tiende ta wak Facebook, Facebook, Facebook tur ora, email, tur e konai ta stress nan ta na bo. Anto nan ta hiba bo bida atras. Bon, de paso, un un siman a pasa kaba, kòrda bon m'a rekomendá tur hende hòmber, tur hende muhé, e promé siman aki di aña, bishitá bo dòkter, hasi un tèst general. Boso ta kòrda m'a papia e kos ei? Oke. No laga enfermedat sorprendé bo, pasobra nos ta yu di Dios. Anto mas na tempu bo ta, Ma, anto e ta bisa, esfuerso personal mas poder divino, nos ta bai tin éxito. Anto no laga ta ora ta lat, anto bo ta bisa, iglesia resa pa bo. Iglesia ta resa, pero nos mester na tempu ku e kosnan pasobra nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Nos ta ei? Komo hende hòmber, mi tambe tin miedu di bai dòkter, pero mi ta bai. Ota ei? Anto vooral ora bo subi 40, check e prostat. Ora hende muhé subi 40, e sa kiko e tin ku check. Bon, ban wak e. No sea konforme den mundu aki, ma sea kiko? Transformá pa medio di renobacion di bo kiko? E koe ta hopi, wak, tin biaha no, tin hende mente perturbá ta yuda perturbá bo mente. Tin hende ta papia kos straño, anto bo ta kere nan. Wak pa bo mente ta na pas ku Dios, pas ku bo mes. Ta gusta e propaganda kaminda ta bisa bo sa ta kiko ta dushi? Pas mental. Bo ta ei? Anto e ta bisa, Pa boso por kiko? Komprobá! Ate aki, kiko ta bon, agradabel, perfekto boluntat di pastor. Dios yuda nos pa durante e aña aki nos por tin éxito. E aña aki iglesia ta cumpli 50 aña. E aña aki ta di celebra. Por ta algun di nos t'ey, algun di nos no t'ey pa celebra. Nos no sa. Moda ku e mundu ta bai aki. Pero un kos ta sigur, tur dia no konformá bo mes ku e mundu djawe. Wak pa bo hasi loke ta bon, agradabel i perfekto, ku tur dia ku bo ta biba, bo bida por ta skondé den Kristu Hesus. Kuantu di nos ke bisa, Señor, danki pa e aña bieu. Danki pa e aña. Bo ta ei? Kuantu ke bisa, Señor, danki pa e aña nobo. Sí? Great. Kuantu ke bisa, Señor, e aña nobo ta un bendishon, mi ke bai yuda kompartí. pa Kristu por bini pa kaba. Kuantu ke bisa asina? Kuantu ke lanta para i bisa, Señor, mi ke biba di akuerdo Dios su boluntat. Señor, yuda mi. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Ki bon Salbador ta Hesus, mi Señor. Bo ta kord'é? Ban wak e. Ki bon Salbador ta Hesus, mi Señor. Ki grandi su amor ta pa mi. Di grandi honor i grandi t'e goso di mi. Mi alma ta salba di grandi honor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Ma awe merdia. Señor tin un plan pa kada uno di nos. Plan pa pas pa ku otro. Plan pa pas pa nos hogar. Pan pa pas pa por tin pan riba mesa. E pas den nos kurason no mester ta manera e pas ku e mundu ta bisa pas ku so. E mester kore komo un estilo di bida den mi bida. Kuantu bo ta stima bo ruman? Kuantu bo ta stima bo kasá? Kuantu bo ta stima bo yunan? Kuantu bo ta stima bo iglesia? Ban bèk na e promé amor. Bo kasá. Dia bo sa kaba di kasa, kisas den e inventario bo ta ripará ku e sunchinan a ba. Den e inventario personal bo ta ripará ku aña pasá nos no ta tene man dje tantu i mas. Den e inventario di aña pasá, kompará ku esun djawe, Mi ta ripará ku kisas nos ta pega mas tantu. Tin kosnan pa korigí, tin kosnan pa kuminsá di nobo. Ban kuminsá nan di nobo na nos kas, pa nos por bai i kompartí e mensahe na otronan. Dios yuda nos. Laga nos ba nos kabes pa un palabra di oracion. Tene man djesun cu ta banda di bo. Nos ta ban reza. Señor nos Dios, awe trai merdia. Nos ta bini bo dilanti manera nos ta. Cu nos fayonan, cu nos alegria, Ku nos éksitonan, tambe ku nos malesa físika i spiritual. Awe merdia nos ke pone nos bida bo dilanti, nos ke pone iglesia bo dilanti, nos ke pone nos bida físika i spiritual. Awe nos ta yama bo danki. Kon bo ta yuda nos mira un otro aña. Ku e otro aña aki por ta un aña kaminda inventario personal por ta vigente den nos bida. Kaminda nos por aktua ku determinashon manera Josué a hasi. Kaminda nos por papia positivo pa asina positivo por bini bèk pa nos por kompartí otro ku otro dje pronto binida di Kristu Hesus. Ku nos por pensa i kere ku nos ta ban logr'é, pasobra den nos meta nos kier mira un iglesia positivo, un hogar positivo, un hobentut positivo. Yahweh, sorry, awe nos ke sigui mira Ku kada dia abo kier nos mehor den nos bida kristian i den nos bida físika. Bendishoná nos, salba nos den bo Reino. Nos no sa kiko ta ferwagt nos e aña aki, pero abo yuda nos triunfá. Abo yuda nos ku nos entrada, nos salida. Abo duna nos éksito di awor i pa semper. Bendishoná, guia i fortalesé nos. Den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Laga nos ripití e Nos Tata, Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea si na tera Komo na shelu, duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di e malu, pasobra di bo ta e reino, poder i gloria den tur eternidat. Amen. Na prinsipio. Dios. Promé ku bo sinta, brasa esun banda di bo, bis'el, Dios bendishoná bo, mi stima bo.